Salam. Kak tu tadi, ambo singgah lu dari tak lu lah karajo tak mu lepek dapek. Duduak di situ entah lu. Eh, ni duduak siko sila. Tak memang karajo tak mu dapek. Dah ni, ma yang patuan ni kan. Kandak lo tu dah. Duduak siko lu. Ni karajoan ni kan. Ah, nggak dah. Eh, dah. Nah, dah litak den cari karajo, ambo duduak siko singgah dah, dah. Lah udah asisten dukun patang ya? Iyo dah, baru dah. Ndak do takana-kana wajah dah, dah. Itu dah kenal awak cilong. Gundul lah. Awak Iduang. Oh. Iduang. Tik lah roh, Bang Iduang masih Iduang. Ha, bagalak dah. Eh, ndak doh dah, dah. Ko apo ko? Untuak lamaran karajo dah. Yo caliak ba lo. Boleh katuju lah duo apo. Ah, iyo tu. Wak sadang butuh karyawan lo ko. Sudah lah, ni dapek dah ni siko dah. Ko alah cukuik surek sado ko. Cukuik dah. Apo ijazah se ijazah PAUD nyo. SKCK. PJS. Iko nan ka manolong cek konyo, indak lo pakai tando tangan surek indak mampu itu lo. Sado, lain dari ko nado lai kah? Awak ado prestasi, nan awak ka awak caliak kan. Ah, prestasi tu. Dan dek ko, ko lai bisa masuk. Ko dah. Ko piala, nama calian ko? Lomba mota dah. Piala lomba mota calian ka den. Sampai lo malamar karajo di siko. Pe, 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 yang lain. Tukang ota tu, sampai lo malamar karajo di siko. Pe, pe, yang lain. Dah situ lo malamar karajo lo. Pe, pe, pe. Bana dah. Aduh, mana-mana, angkat ota. Nampak ota, bana dah. Ndak, dah situ apa yang. Ah, kok ni, oh, nanti orang ngomong lah. Dah, dah, pai, pai lai. Oh, bana dah, sakali lah. Dah, bana, bana, tu polisi. Bana dah. Bana kan tu polisi, pai lai. Di, di lah. Sinyak dah. Mereka pulang lai. Nak mau yang kau dah. Lah ampek buah, ampek karajo ah. Nak tu je nak manarimo den. Payah na iduik den. Pulang sajo den lai. Eh, alah, den caliak ayam den lu. Lai iduik ayam den lai kah? Kandak lah. Tu. Eh, alah, ya, wah, kok malang lah nasib ni kah? Ko nak ado baguno dah. Eh, alah, ko baguno, ko salah ni, ko. Jangan takuik je. Kur, kur. Sekolah. Sekolah. Eh, ibo ni caliak. Malang bana nasib den ni, ha. Dia ka den pabuek lah ka ayam, ha. Galeh timbun lado lah ka, lah masuak dah. Eh, alah. Maaf den ni, ha, nak tabaok makanan nan pulang den, ha. Eh, alah. Yo nah. Dukun datang lah. Ni. Baa ya. Bialah babaliak ka dukun ni nak. Gak 1.000 2.000 nan jadi gaji ni nak baa tu doh. Padok nak dapek pitih ni iko ah, cari karajo payah tu. Eh, lai ka dapek pitih, bialah 1.000 2.000 ko lai ko. Hai alah, lah payah lah cakra lah nyo salin lo ka den, ampiang lo tinggi ilmu den padok dukun tu lah. Den lah pekerja tetap lo situ. SPdO, gelar den situ dia. Yo, nak ado doh. Beh, cari dukun ko lu. Alah, 1.000 2.000 tu den tarimo, cari dukun lu. Lah, cari dukun lah. Pintu lah tutuik, ceh. Lah, tu dukun ko lah, kah? Woi, lah tu dukun lah, kama pai kah? Lah, tak sirak barangnyo. Iyolah. Pantang manyasa di rumah mah, cari dukun ko. Ma cari dukun ko? Cubo cari dulu, tanyo ka urang dulu. Ya. Diak lo sobok ni, dek lah. Manga duduak siko, Diak? Tapi nungguan tiang ko ah. Alun gigik garik lah dah. Alun. Eh, Pak, emang lagi ado ciek, Diak, ah. Aduh, nampak dukun, dukun Pak Ibu sekutang tadi. Dukun Pak Ibu. Iyo. Lai. Di ma nampak ni, Diak? Di, nyo sadian batapa gitu. Ah, di ma batapa, Diak? Parak puro. Parak puro. Oh, yang di lakang tu nak. Oh, iyo, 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 iyo. Iyolah, senyak, Diak, ah. Tanyo situ situ lu. Deh. Yo, Diak. Lapeh saketek paruik dia. Batapa ko den ni lamo digaduah lah. Lah baliak kaji lamo dia ka iko. Ka iko. Tago tanah, daun garudu, ikan nila, ikan busuk. Lanoi. Karajo ni nak bajau ko. Cigak bajau ko. Batapa lah di siko, eh. Gilo bajau nah. Urang gilo nan batapa siko ko. Jaha tu. Dukun Yoyok ko rumah. Ha, nan nyo karajo nan siko ko. Ko, manga ko, ko. Manga ni tu. Tak merah dah siko ko. Apa dia ni lamo digaduah. Apa ni kaji lamo dia. Siapa ni ko? Tahu ni kau dah. Dah raso lai. Manga ko? Awak tacirik nyo kua, yo.